Кӑткӑс лару-тӑрӑва пӑхмасӑр Чӑваш Енри сӗт-ҫу тирпейлекен предприятисем ӗҫ калӑпӑшне ӳстернӗ. Продукци экспорчӗпе вӗсем Раҫҫейре виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Тӗп хулари сӗт завочӗ кӑна 40 тонна ытла юр-вар ӑсатнӑ. Предприятире ҫав вӑхӑтрах производствӑн иккӗмӗш линине савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура хута ячӗҫ. Ун ӗҫ-хӗлӗпе Олег Николаев паллашрӗ. Ҫӗнӗлӗхе хута яни продукци калӑпӑшне самай ӳстерме пулӑшӗ. Лини сехетре 6000 пачка сӗт туса кӑларма пултарать. Ӑна пула хунчченхинчен 300 тонна ытларах чӗр тавар тирпейлӗҫ. Заводра хальхи технологипе усӑ кураҫҫӗ. Вӑл тӗнче шайӗнчи юр-вар хатӗрлеме май парать. Чӑваш Енре ҫулталӑкне 420 пин тонна сӗт туса илеҫҫӗ, ҫуррине кил-ҫурт хушма хуҫалӑхсенче. Унччен чӗртаварӑн пысӑк пайне кӳршӗллӗ регионсене илсе кайнӑ. Паллах, ҫакӑ лавккари сӗт хакне те витӗм кӳнӗ. Виҫӗ ҫул каялла пӗр 200 пин тонна илсе каяттӑмӑрччӗ. Кӳршӗ регионсене паян 100 пин тонна илсе тухатпӑр. Кӳршӗ регионсене ҫак завода ӗҫлеттерсе нумай ҫак линине паянхи кун ҫак 100 пинтен 30 пин тоннине Чӑваш Республикинче тирпейлеме пуҫлатпӑр эпир. Заводра сӗтрен 60 тӗрлӗ юр-вар туса кӑлараҫҫӗ. Пурӗ 70 ҫын тӑрӑшать. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарти продукцие тӗп хулара кӑна мар, Саратовра, Мускавра, Чулхулара, Владимир Самар облаҫӗсенче, Мари Элта, Тутарстанра сутаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех чикӗ леш енне те ӑсатаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев предприятире ӗҫлекенсемпе патшалӑх кӳрекен пулӑшу мелӗсене сӳтсе яврӗ. Завод чӗртаварӑн 90 процентне уйрӑм ҫынсенчен пуҫтарни уйрӑмах пӗлтерӗшлине палӑртрӗҫ. Апла пулин те паян сӗт хакӗ йӳнӗ пулни пӑшӑрхантарать. Республикӑра ӑна вӑтамран 15 тенкӗпе пуҫтараҫҫӗ. Ҫакна хальхи кӑткӑс вӑхӑтра ҫынсем перекетлеме тӑрӑшнипе, сӗт сахалрах туяннипе сӑлтавлаҫҫӗ специалистсем. Ытти регионта та чӗртавара йышӑнасшӑнах мар. Правительствӑра ку енӗпе халӑха пулӑшмалли ҫул-йӗре шыраҫҫӗ. Ҫак ӗҫлӗ ҫӳревре эп хам енчен финанс министрӗпе ял хуҫалӑх министрне тӗллев лартса хутӑм. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак хушма хуҫалӑхра сӗт тӑвакан ҫынсене пулӑшу памалли пирки. Тӗп хулари сӗт заводне инвестици проекчӗпе 2017-мӗш ҫултан ҫӗнетме тытӑннӑ. Предприяти ҫакӑн валли пӗр миллиард та 200 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Цехсене, котельнӑя, лабораторие юсанӑ. Икӗ ҫул каялла пӗрремӗш линие хута янӑ. Халӗ ӗҫ тухӑҫлӑхӗ икӗ хут ӳсессе шанаҫҫӗ специалистсем. Пӗрлешӳре ҫакӑнпа чарӑнса тӑрасшӑн мар. Ҫывӑх вӑхӑтра юр-вар хатӗрлекен тепӗр икӗ лини тума хатӗр продукцин управӑшне тӗпрен юсама палӑртнӑ. Ҫак тепӗр икӗ линине ӗҫлеттерсе ярсан, Йӗпреҫ районӗнче тепӗр завод, сыр тӑвакан завод кӑҫал хута ярсан, Патӑрьел районӗнче тепӗр завод тума пуҫласшӑн кӑҫал сӗт тирпейлекен завод. Вара Чӑваш Республикинче мӗн чул суса илнӗ сӗт пурне те Чӑваш Республикинче тирпейлеме тӑрӑшатпӑр. Шупашкарти сӗт завочӗ хӑйӗн продукцийӗпе пӗрре мар Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнчи конкурссемпе куравсенче хӳтӗленӗ, ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Екатерина Храмкина, Михаил Солин.